got a couple of songs to sing. It's on a bit of a theme tonight. I thought I'd do some songs about, there's a lot of folk songs about sort of the time of the Napoleonic Wars when people were going away, sailing away to the wars, leaving their families behind, leaving their loved ones behind. And this one's about a fella leaving from a place which is called in Welsh Aberhonddu. Anybody know what Aberhonddu is in English? Brecon, that's him. Okay, it's called Aberhonddu. See on the side. Jeff hasn't seen them on the side. He's too drunk, he can't see the sign. Clywai'r tabwr feddwr chwiban, nawr yn datgan, tôn y cam. Daeth y diwrnod byddwch barod, rhaid ymado a gwlad eich mam. Dewch bod dynnu'n rhaid i'w cychwyn, a chi'n bod erfyn ar ein taith. Digon deithio'r hir fyll tiroedd, dros y tir a'r hwroedd maith. Trwm yw'r newydd cram awr niwed, rhaid i'w myned, dyma'r modd. Gad o bryniau gwladau tadau, oer yw'r geiriau i'w roi ar gof. Gad o Gymru ardal wiwg i fwyn, lle dar fi'n cael ein bod. A'i thrigolion hylon heiled, llawn o'r un gwellon eriod. Nid oes gwyneb nawr a gwenau, oer yw'r geiriau dagrau dŵr. Ansurioldeb y diwrnodeb sydd ar wyneb bob rhywr. Rhaid i'w gadael nawr y lwystref, lle bu'n cartref flwyddyn bron. Dref Careidling Hanol Cymru, Aberhonddu Lwysgifon. Dacw fwg y dren diflannu, dacw teiau miriau mawr, yn ymddangos olwg decaf, tro diwethaf i ni nawr. Dacw'r arfdi lle bu'n llety, dacw glochdi eglwys fair, ac ar ei benef geiriog amlwg, ceirio'n golwg gyda'r gair. Dacw'r bannau brenin bryniau, dal ei wenau uwch y dref, ond yn fian dyma'r cwyn fan, wych am weld mohon o ef. Rhaid i'n bellach, gan i'n iach cwyn o'n hyn, ac o'n cwyn o'n amhoch neidion, clefyr fi mewn